ni'n unigryw. Ni yw'r cwr mwyaf yn y byd. Ffaith bod ni'n Gymreig, mae hwnna'n eitha special. Fi'n hoffi'r awyrgych, mae 'na lot o ffrindiau yma, a mae'n eitha teuluol. Cyfle unigryw hwn, a dyw e ddim yn rhywbeth sy'n dod yn aml. Ni cael nifer o brofiadau anhygoel yma gyda Tim a hefyd Menelawd. A'r cymorth i ni'n cael, mae fe anhygoel. Mae lot o'r cefnogaeth am yr ymarfer a hyfforddiant i fi wedi cael fan hyn, da Tim a gweddill Menelawd. Mae jyst technegau bach sut i anadlu bach yn mwy naturiol. Wel, mae fe wedi cael fi ddeall bod fi eisiau bod yn berfformiwr. So mae wedi chwarae ran mawr y mywyd i. Mae fe wedi creu effaith mawr ar y ffordd i fi'n canu nawr, a mae fe wedi helpu fi yn fawr iawn. Sians anhygoel i fynd yn bellach yn eich gyrfaoedd. Wi wedi bod yn digon ffodus i wneud llawer o bethau gyda'r côr. O'n i'n rhan o'r Britain's Got Talent experience. Popeth ni wedi wneud, ni wedi canu yn y Coronation Festival. Ond mae wedi bod yn wych, mae wedi bod yn brofiad wir wych. Does dim un moment lle fi'n edrych nhw. O'n i ddim yn meddwl bod fe wedi mynd mor fawr â hyn, a bod yn onest. O, ewch amdani, wir ddiw, achos sych chi ddim byd i golli, a mae'n brofiad da iawn. Byddwn ni ddim yn dyfaru ymuno â'r côr o gwbl oherwydd fi wedi cael lot o profiadau arbennig a cwrdd â lot o ffrindiau newydd hefyd. So mae fe'n neis iawn i fel wneud e. Mae fe'n anhygoel i fod yn rhan o côr fel hyn.